Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Itapanawan ti Kwaresma, isagot mi kada kayo dagiti na isang sangayan apakasaritaan, anapili mi, manipod matlaan ka dagiti impatulod, dagiti na ayata dumdumag. Amayan natup unay ama idrama iti daytoy a tiyempo. Namnamaan mi adagitoy apakasaritaan ket makaitad inspirasyon ken linglingay kada kayo, kabayatan ti ingkay panagayuno ken panagmenna ita a Semana Santa. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ket naadaw iti padas ti pagayam a nagpaylingad itinagan a Ronaldo at taga La Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Roderick, Erwin, Felix, kan Hilario, from Michael James Makayanan. Makablaawan pa da Jessie Pascua, Benken Elizabeth Pascua, ti Sicho Daki Kabagan Isabella, from James Mar Kakal. Makablaawan da Mildred, Jomer Tapo, Marisa Mangalindan, Franz Tom, ken Jasmine Rivera. Jovita Batangan, Manits Purificacion, Olivia Guerrero, VB Estefania, Bing Garo, Susan Veloria, ken Lani Loke from Juliet Sugitan. Jessica, Gina Lynn, Riza, Rochelle, Princess, Ashton, Lita, LJ, kan Cabral family ti Santa Barbara, Pangasinan, from Jeddah. Pastor Romelson, Kuya Fernan, Ron, Wendell, Dante, kastamot Dalito kan Michael from Taraki in Baguio.
Dante Velasquez, Dave Nathaniel, Princess and Family ti Germany from Imelda Velasquez. Alfredo Family, Corpus Family ti Macabubuni, Agno, Pangasinan. Kan Family Boraga from Bernardo Boraga. Amin at taga Darwarog, Jadi, Nueva Vizcaya. Aparis, Kawili Family ti Villaverde from Richard Aparis Vlog. Happy birthday EJ Kaskayan, Tilawag City from Dwayne Angelo Visitacion. Shout out kada Josephine Jose, Catherine Tabuso, kan Jocelyn Castro. Ayla May Joan, Gian Alia Faith, Joselito Galapon ti Barangay Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine ti Singapore. Mulang Family ti Dilag Tabuk City, Kalinga, Mulang ken Dauan Family ti San Julian from Yada, Mulang. Gretchen Faith Lawa, Bing Bantian, Leonora kan Ambrosio Lawa ti Bugyas from Torogi in Hong Kong. Shout out pa kada Shiloh Nisperos and Family, Sagon Cristobal Afalia, Pahujo Family ti Green Park Village, Pasig City from Beng Sagon. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Ronaldo. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin namang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti ipatpatangatang yo apakasaritaan. Malaksid ngamin ang makaliwliwa, pudno apakaadawan pa'y itinabalitukan nga adal. Adamot padas kumanang ang nagbalinan at tugot iti danatibiyag ko. Kat kayat kumat nga ibinglay dito'y programa yo, tabarang no makatulong amang waknit itinakulaapan a panunot ti dadduma. Ilangad naklaangan itinagan a Ronaldo, tagalaunyo nakmanang, kat itapay laang, jak ilibak adim makkelak asubeg, tiprong ken awanan modo. No bilang mapagasatan a maidrama daytoy, dakkel unay ayaman ko manang. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Adala mon ti rabi ngam awan pa'y lajibayang godaw nga anak mo pineng. Ay, madandanagan nga roden apyong. Inton kwan, may pasungal-ngal tumanan iti kumpurme dita. Talagan sa nga awanan tinamna mga agbaliw dya anak ta. Awan sir-serbi ti kinagkabanwag na. Taimbis kumapasaya atan na tibiyag na tapno addanto na rimat ang masakbayan na. Saan man tapasig akinalanggong ti obra na? Apyong. Ay na no jakla pampanunutan anadagsan abasol itilintag ti tao nang ron na itilintag ti Diyos. Ang mga no pinalakon bayat ang nakatorog tapno malpasan ti parikuta. Anya ka din day tang ibagbagam apyong. Anak ta day jay. Buridak nga anak ta. Kalpasan na panunutom ti kasta. Unay kamutan. Kaibagbagak laang pineng. Nujakla pampanunutan kunak. Kalpasan na kasta ti sao. Nay, anya day jay apyaw. Ay saan nga anya pineng? Asino ko na ba? Siya kunti makaambukan ni Ronaldo nga anak ta. Ingkat ijasilid ta. Tasumkan manunta nervyos mo. Bakit? Alan! Abay, pagkalain kayo ng iyawid kanyak,
Ronaldo, anak. Kasano adi ka iyawid na ikatanda ni di ka lang arudan makakunain ijay sangot ti balay da kakabestre. Ngampukaw ka pa ilapukaw amang karkaray. Bibi mo ngay madalak-lakayat. Ronaldo. Kaya't mo tasikat ti panagpaka kita, Anya, saan abaraw? Apay nga akabilan nakatsakti amam. Ama nga? Ama nga wan Serbina. Iso, itong maminsan, di kagpakalay nga mang lapalapal kanya ka. Tama nga nutiplakan ka. Mamin ano ka ngayon, wala nga parusukan. Sigurado madalab ka nga duldaw. Anyak na sida. Nagluto akiti sinigang nga ikan anak ko. Amok nga Jakat na ito! Ay na po ay di na kumamot bugtakan na anak ko. Amumot ama nagkigkig tutak. Amang ano anya ti mapasama kanya hak. Anyak ko matibibiyang ko eh. Basta jakat na ito sinigang nga ikan na luto yun. Agluto kayo di sa bali. No di yung kahit ni bundaris ko amin nakagawaan tayo dito balay. Ay saan anak ko? Pang-aasim ka dita di ka agkasta. Kartingan nyo nga rudan Diyak kahit dito luto yung asidan ko naklang arudan. Uwan anak ko. Uwan. Agluto akiti sa bali. Basta di ka kumaagkaskasta. Pang-aasim ko anak ko. Saan ka nga agkasta? Naimbang nga oras mo, Maring. Apay kasta tilangam. Apay nagsinay kay tinaunag. Kasta din nakayata sa ngayon yan Awan timbaga kakasta, Ronaldo. Katpastor ka nakaroon Ala, sumrak ka. Dumanon ka, Ronaldo. Nabayagan nga agar-ara makan ka, Maring. Kaano nga aklonan nak? No, di kan makauray. Mabalin mo't amang kita kalaangan iti sa bali nga armam. Anya? Kaya't kada sa hunday ta bastedak, Maring? Awan mo timbagak busted ka Ronaldo. Ada Nasaanak pa busted. Apay nga rin nga di nakpalaklonin ita. Ha? May sasaludsod, may sasungbat, Maring. Ay ayatan na kuno saan? Ronaldo. Jay... Sungbat! Uwan, Ronaldo. Ay ayatan ka. Kasta Ay ayatan nakmot lagayam. Ngumnapay nga italang nga inaklon nak. Tangay naklon na kun, Maring. Agsagana ka nga rodan. Tay baga kadagiti dadakkel kong ay kalay sa akin. Agkalay satan, Maring.
ti kinalukok iti lugar mi idi kabambanwagak man ng Emi. Kibor ko na ti kaadwan a kalugaran mi kanyak. Tunggal malaukan ngamin iti arak ti darak, sigurado nga adda gulo apaka ipasungal ngalak. No sa anak mo't anak kainom, kilgaak ti asino man, tapno magunod ko laeng ti kalkalikagumak. Kas iti pananggunod ko iti ayat ti asawak. Nupay kasta, apaman ang nakapagkalaysa kamin, inaklon ni Maring nga adda kanumot at talaga tirik na kanyak. Nga medyo nagdwadwalaeng ang nangaklon kanyak, gapukat nga rod iti kababalin ko. Aminado ak a medyo nagbaliwak mo't basit nang runa idi addan anak mi. Ngem naluko aklata, ket syaklata ti bag-en dagiti naganak ko. Karaman pa yan ni Maring nga asawa. Aging gaadimteng ti maysa nga angol iti lugar mi manang. Panawin idi ti Kalgaw. Ay na, nagrigat mo tante kastaw. Saan nga agbiag dagiti mula, gapoy ti kinakurang ti danaw. Dahito'y ko ti jakay tatang. Makabannog lang aro dun ti agsukay ti daga. Saan pa nga agbiag ti mula mo't? Makapasuron. Ronaldo anak, saan ka kada kasta Kadagiti kakastoy apanawain, kasapulan ti panaganaos, ti panagpursige. Kang runaan na, ti panagkidawi ti tulong ti namarswa. Apay akasta ti reaksyon mo anak kang iti imbaga. No kumpormimot lang kami nasasawin nyo. Kasano kumamot ang matulungan na tayo nga iti namarswa? Ronaldo, di ka agsao iti kasta. Agpay sumot ti bagbagak. Kasano mo ta makatulong ti namarswa nga ibagbagayo nga Kano talaga makatulong, saan tayo kuman na mapaspasaran ita tinakaro nga epekto ti Kalgaw. Ti kawan danom kadagiti talon. Anak ko. Tinasayat, agawit yan. Awan mo't lang ti mapasama ka nasayat kada tayo, iti kada tayo di ti talon. Saan tayo mo't lang makamula nasayat, gapoy ti kinakurang ti danom. Anya mo tandi kastoy. Nabambanog da tao naggapoy di talon na awan mo tinagimulan. Kalpasan na, awan pa iti sangpatak nga uray danumla kuma mainom di ti balay. Anya nga iti maramidak Ronaldo. Awan mo ti magatang kadagiti tiyendaan. Dandani makabulanan nga awan si mangpat arasyon ti danom. Ti daddo maakalugaran tayo. Ikagkagumaan da ti mapanagala iti danom iti baybay. Kat iso ti inuman da. Kasano ngayon mo't nga inuman ti danom ti baybay? Napapgad. Amok day ta. Anya nga ro ti maramidan tayo ngay. Awan nga ro ti rasyon ti danom. Makapasuron mo ti kastoy. Sapay mawawa ko na yan. Nabambannog ka naggapoy di talon. Mabitlaan, taumalati wakiti ayan dananang. Barang no dapay nabati adanom ang mainom di tabalayda. Awan mo't lang. Di magasak itayin di tabalayda sakbayan nagdiretsuak ditoy. Awan mo't lang ti danom da mainom. Aburido nga ron ni nanang, masapul damot ti danom amainom. Nang runa katadatumtumaran ni tata ka maintenance na. Oh, makitam? Amin tayo dito lugar tayo. Aburido, gapo iti dito nga angol, akala at adimteng. Ay, tarumuarak ba Papanamnay? Makamuditan. Anya makamuditan. Di kan rumuar. Agparparikot tayo lang arudan, ngam rumar ka pa'y laang mat. Di nakadilapdan maring. Bye anak, tama nga no nakarkaro pa'y adakdakas, di mapasamak no masurunak.
awan pa'y laeng ni Ronaldo balasang kao. Awan pa nga rod tatang. Jak matam mo no napanan na. Ay, unay kat na siya ataon aya. Ay, gayam, day. Ada imot ko mainom adanom. Para kada kayo da ito'y balasang kao. Ay na, agyaman tatang. Itay pa'y amawaw kami iti anak ko. Danda ni mapanak kumamutan agdiskitar. Jakmat kaya tapanawan nga agmaymay sa dito iti anak ko. Saanan masapul nga agdiskitar ka balasang kao. Tadamot tan imot kao. Nangalaan nyo nga iti day tatang. Ay na, inkarigatan min akada kakabistri tinapan iji bakir. Nag-asat kami matadapay danom tay ubog ijay. Iso na laang ta nakapsot mo tayo. Di kad nagsaya at kuma, no nakasurot mo't kada kayo ni Ronaldo, tatang. Kasano makasurot ngay kat pinanawan naktupa ijay talon itay bigat. Apa man ang nakita na tinagbanagan dagiti mula me gapo iti ipikto ti kalgaw. Madain ti jarna. Kalpasan na pimbanaway. Ay, no apay mat ngamin adimtang dayto nga angol dito lugar tayo. Sapay dandanin makabulan dayto tatang. Saan tayo ang mapukawan itinamnama balasang ko? Ala tagawid akmutan tanay. Awan kadwa ni nanang yaw di tabalay. Barang numadamdam malaeng at danton ni Ronaldo. Ay sige tatang, aganad kayo. Naimbag lakit din. Dalat tarak. Oreawan danom. Basta darak. Mayat lata. Nay. Agore ka. Jakmatan na puputan nga. Dagaya man dito'y inaladan ti kapilya. Sa bali mo't gayam adalan tinaturong kaul. Just kitikas to. Imbis ngagpalaod ak tagawid akit nga rodan. Saan mo tanagdaretso ag gayam dito'y daya. Nakagtingak lakit nga rodan dito'y naladan ti kapilya. Ay, Diyos ka talaga. Sa pagtuglima ko. Tinasayat. Gilad kulatan dito'y inaladan ti kapilya. Masadot ako nagsubli jay laod. Gilad kulatan dito yan. Ay, naglamagan. Diyos ka. Agura ka. Apa yan, nabasbasa ako matan. At ako dito ayan ti inaladan ti kapilya. Apa yun nga? Agura ka. Kasla danumot na ito eh. Danong magpaiso. Diyak lakit dagbidat. Pagtataudan nga taday ti adanom. Ikagumak nga amon na pagtataudan day ti adanom. Masapol mi amin ita ti danom. Nas ka na maamak na pagtataudan day to eh. Kinapudno naman ng Emmy, jak masigurado na agpaypay so day di apasamak iti biyag ko,
Wanubo nga laeng tinalaos a kinabartek ko iti daydi agundaway. Inuray ko nga rod tilawag iti daydi adiso, kat naglaok apan nakaklaat ken panagsiddaaw tinariknak. Iti kangitingitan ti epekto ti kalgaw iti lugar mi, kalaat nga adda na duktalak abubon iti inaladan ti kapilya iti lugar mi. Dimmikar nga rod ti kinatusok iti manang. Amok ngamin akasapulan mi amin ti danom iti daydi agundaway. Isu nga ingka gumaak alinengdan ti naduktalak a pagtataudan ti danom iti dayjay apaset iti inaladan ti kapilya tapno awan ti sabali a makakita. Dagiti met kalugarak nagan-anus da nagsaksakdo iti ubbog iti kabakiran iti lugar mi. Karamanen ti mismo nga amak. Syakmet, nagurnongak iti danom manipod iti naduktalak a pagtataudan na ket nagilakoak. Mas daaw dagiti kalugarak karaman dagiti dadakkel ko kastamet ni maring nga asawak no sadino ti pangalalaak iti danom ngem awan apulos tinangibagaak manang. Ibagaman kanyak tagpay sa Ronaldo. Sa dino ti pangalalam iti danom. Nagadulakit din na damdamagan maring. Di ka katagyaman, tada pangalalaki ti danom. Ngam sa dino nga rod. Saan ka mo ta kumoy kuyog kadag iti kalugaran tayo nga agsaksak do iti ubog iti kabakiran. Ngam kanayan nga da isangpot mo adanom dito balay. Di mo namuan ko naklangarudoin. Di ka man nagbali na dagulit maring. Makapasuron ka. Ronaldo, iti kakastoy a panawan ti krisis, masapol nga agtitinulong tayo. Saan kat nga agilako ka iti danom kadag iti agkasapulan a kalugaran tayo? Katrumbang lang nga. Masapol nga agbayad na kanyak no kaya dati madaan iti danom. Ronaldo. Jack edait kan iti danom no saan da nga agbayad. Negosyo da ito yan maring. Sana na masapol nga agtalo nakpay tapno madaan tayo iti kwarta. Dakkel at tulong kada tayo ti panangilakok iti danom. Isa dinak nga rodon kontrain. Ay, awanan pinain. Tanda ni awan mo ti masakdo iti ubog iti kabakiran. Anya? Dahil tatagpaisaw. Itay naggapo kami iti kadakakabistray. Saan pa anap no di may sa agalon nga imot may. Awanan ti maalapay adanom iti ubog iti bakair. Ay, kasano nga ruden lakay? Anya ti aramidan tayo? Jakmot amo apinain. Ni Ronaldo nga anak ta. Sa dino nga taaya ti pangalalaan na iti danom. Agilaklako iti danom ni Ronaldo. Dakkel atulong kada tayo nga agkakalugaran ti aramiden ni Ronaldo. Isu na lang takalaat mo tan nga ingina na tilako na danom. Anya? Day tati agpaisaw. Aglaklako iti danom ni Ronaldo. Ngam nanginauna iti panagilako na. Kanti nakaskas daaw. Sa dino ti pangalalaan na iti danom. Tsaka mo pineng. Agam di kaagdaanag. Padasag adamagan no sa dinaw ti pangalalaan ni Ronaldo iti danaw. Damdamagin nyo day tatatang. When anak ko, sa di naman ti pagtataudan ti danom nga ilaklako, kastamo tentos usaron mi ti pamilyak. Saan na masapol ang maman nyo? Ha,
No masapul yu ti danom, ikan kayo. Saan kayong nagbayad tapnawan mo ti makunayo? Ngam no pilitin dak amang ibaga no sa dino ti pagtataudan ti danom. Pasensya kayo. Ngam jak ibaga kada kayo. Anak ko. Sige tatang ta dapat aramidag. Pasensya kayo. Talaga jak mabalin nga ibaga kada kayo no pangalalaak iti danom. Anyan, una yan ni Ronaldo nga anak ta, no kastagayam ti inaramid na apyong. Pineng. Ang naman niya nga ron ngay, narigat mo't apilitan ta, tama nga no anya pa'y ti aramidan na. Napya nga ron ita ta medyo naksayanan di kinabarayirong na. Naku namon, Pineng. Iso ajaklatan pinilaid. Mas daawak ka talaga. Pagtataudan ti danom ngay laklako ni Ronaldo. Ay, Pineng. Kasla saan ang maibusan, kanayon nga adda istak da danom. Ngam ti madila ang lakay, nanginaunay ti panagilako na. Gaputa adda krisis ang mapaspasaran tayo, ginodawayan mo ni Ronaldo. Adong harodan ti agrikreklamaw. Ngam awan mo ti maaramidan da ata mabutang damot kan kuana. Day tangarod kat. Sapay lakuma ta saan to ang maisagmakmanan ni Ronaldo nga anak ta. Gapo iti kasjay nga aramidan na. Jaske, apay ngay, awan mo ti danom dito eh. Kasano dito yan? Sa dino ngay pangalaak pa iti danom mailakok kadagat ti kakalugarak. Saan nabalit as lagmat? Ikagumak tagkali iti dayto apasat. Dito'y sigod na pagtataudan ti danom. Saan ang mabalin na mapukaw day jay? Saan ang mabalin? Naggapgapwam ay Ronaldo. Kan api akas na tilangap, nakapitpitak ka. Sa dinoya tinapnapanam. Pagdamdamagan ka Ronaldo, sungbatan nakmut sa anak amamad to tapno maamwak no sa dino tinaggapwam. Sayang Maring, sayang nga talaga. Ha? Hindi ka maawatan. Anya ka din day nga ibagbagam. Basta, sayang talaga Maring. Di ka kadirumor ita, Ronaldo? Saan? Kaya't ko ta ginanata. Nagmaditirik na. Anya? Nan, dapadapan ka man. Ay sus, nagbara ka. Malamlaminak tupay Maring. Ala, kalaat man day pa nagsakit mo. Mabitla ang tapag tumaron ka tapno guminawa tirik nam. Mabitla ang lakay.
Ronaldo. Awan mo't apulos nagbaliwan ti kinangato ti gurigor mo. Isumot lata nga iso. Bakit mawawak? Kaya't ko ti uminom. Sige, mabit lang ta mga laak. Oh, ato yan ti inomam adanong lakay. Alaw minom kan. Oh, Agyaman na. apa yan? Apa nga inyo lamot ti danom nga inuman ko ma? Nakalaster man. Kaslapita. Anya? Nang... Okay mat. Nasam itupay. Saan marin? Diyak kaya't ngayon naman dayta. Yada yung dayta danom. Diyak kaya't ngayon naman. Anyat ko nambalasang ka. Madanagan na ka ni Ronaldo tatang. Amano niya ti mapasamak. Awan mo't siguro tidak sa mapasamak. Apay nga min ay akilata nagsakit. Diyak mo tamo tatang. Ay na. Anusam ko maatari patun ta asawam abalasang ka. Di kayag da nagtatang. Diyak baybayan ni Ronaldo. Ay na, naimbaglakit din at nasingpot ka maring balasang ka. Nagasat kan ka ni Ronaldo nga anak ka. Tatang. Katsapay la ko matamaanusam ni Ronaldo balasang ka. Sapay la ko ma. Ronaldo, Sino ka? saanan ang masapul nga amuam no asino ak? Tinapatag kat tigagarakan ka. Anya, agagaram. Awan mo tamok nga trasok kun ka. Dakas ti agbalin agamrod, Ronaldo. Nang runa no ti imimutam kat ti umili. Saan arumbang nga idulin mo ti maipapan iti danong? Saan arumbang? Kalat-latan na nagpukaw, ti kasarsaritak. Sa dino ngayon tinapanan na. Ayan mo! Apay akilatan nagpukaw ka! Sa dino tayo mo! Ayan mo. Ronaldo! Ronaldo, agriin ka! Ronaldo! Mabat matibat ka! Isori ni Inkan! Danom, mawawak. Ikanak iti danom. Day tani, ada iti lamiseta iti abay ti kama. Uminom ka ditan. Ay, gayam Ronaldo. Ada na pintas adamag. Ada na sarakan datatang asabali pa'y apangalaan iti danom. Sa dino? Ada na doktalan dagiti kakalugaran tayo, abubun iti inaladan ti kapilya. Dayjay ita ti ururnusen da tapno ada pagtaudan ti danom tayo. Anya?
Nagpatak iti dayjay na pasamak man ng Emmy. Jak amo no kasano akala at anaduktalan da, ti maipapan iti bubun iti inaladan ti kapilyami, asyak ti imo na nakakita, ken inaramid ko pa'y anegosyo ijay lugar mi. Sipod na itagtagainop ko jay kayarigan na reyna a babae anang ibaga, asaan arumbang ayimot ko ti danom iti bubon anaduktalak, nadlaw kumot tinamin pinsan a panagbaliw kumanang. Nagbali na kon akalmado akanayon, kat naidyak met anamin pinsan ti arak. Kanayon nakpayan akalmado manang. Timot bubon anasarakan iti inaladan ti kapilya iti lugar mi. Ininot nga inurnos dagiti kakalugarak, kat ison tinagsaksak duan ti intero a lugar mi. Namin anupay anapasaran mi ti kalgaw iti lugar mi manang. Nakitak no kasano anaatyanan dagiti waig ken karayan, ngem ti bubon iti inaladan ti kapilyami, nagtalinaed ti danom na, kat umdas para kada kami amin iti lugar mi. Saan laaday tamanang, malaksid asaan amaat-atyanan ti bubon, at dapay dagiti pasamak, anakaagas iti sagubanit ti danom, manipod iti bubon. Aging gaitamanang amay sa akon a senior citizen, nabuslon pay laeng tinasao a bubon. Katkas panangidayaw iti patron iti lugar mi, aday-dayon met itan ti adu a tao, napanaganan ti bubon iti bubon ni inabaket, nga isulat ta ti pangalalaan iti danom ti kaadwan a kalugarak. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Ronaldo. Ronaldo, pagayam ko, pudno anapnon karkar na ti pakasaritaam, iso anapili mi nga ikanbiag ita a Semana Santa. Dito'y lubong ado dagiti kinadatdatlag a mapaspasamak. Adda dagiti agdinamag, addamot dagiti agtali na adlatan iti lugar a nakapasamakan da. Ngem ket di iti laksid dagiti kinadatdatlag a mapaspasamak, kapat ganlat ta a mapagtalinaed tinapudno a pamati tayo iti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isus.